sanakda dari YouTuber, nggih, yang berkesempatan rauh, yang meliput acara niki. Acara niki mangkin ndeq sekedar niki, ndeq napi aran gubuk niki? Sesaut, nggih. Ndeq sekedar entas sesaut doang kance wikan, Bapak Ibu, laguq dunie lain mangkin. Dateng Jepang, Amerika, Mekah, Malaysia, ye lain. Napi aran niki, YouTuber niki meliput. Jari untuk itu, ibu-ibu saq ndeqman tepeng ruen jilbaban, petepeng jilbaban. Adin solahan sin teteleq, dunie liput niki. Bapak-bapak saq pengot kecopongan, petepeng kecopongan. Adin bagusan ruen tebuye siq dunie. Niki dari media dakwah Lombok. Ye, ye liput dari kesugulan bareh ini YouTube, ini HP. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, alhamdulillah, baruq pelungguh tiang sampun sami-sami pireng. Bareng-bareng simaq bije jarin pelungguh tiang saq namatang Al-Qur'an. Aget inaq amaq. Nggih, aget dengan toaqn saq bije jarin saq baluq-baluq baruq niki wah bace Al-Qur'an. Baruq baluq dengan tamat Al-Qur'an. Nunasang saq baruq niki, bije jarin saq baluq dengan niki hadir selapuqn, Bapak Ibu? Hadir nggih? Araq ndeq hadir? Ndaraq. Karena kebetulan minggu saq julu sekitar 23. Araq 23 namatang, muq inaqn saq dedengah, amaqn saq hadir araq empat. Mbe lain dengan toaqn saq 19 niki, Bapak Ibu? Nggih. Kapan lagi kita akan memberikan rangsangan? Kapan lagi kita akan memberikan dorongan, motivasi kepada anak-anak kita yang membaca Al-Quran? Lamun anak yaq namatang tesimaq siq tuan guru, tehadiri siq Bapak Wakil DPR dan lain sebagainya, ndeq milih hadir, Bapak Ibu. Endeng simaq anak te baca Quran. Lamun anak jari penyanyi kecimol, jaq nurut maraq anak koyok. Kelebet laloq enteleq anak jari penyanyi kecimol. Nurut maraq anak koyok, turut inaqn. Niki luar biasa, Bapak Ibu. Sementara anak nian baca Al-Quran, tetamatang, ye tesimaq siq tuan guru, ndeqn milih hadir dengan toaq, ironis lucu, Bapak Ibu. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nggih. Napi manik Allah, "Wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Tepati unin saq bejanji. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji, piran te bejanji, embe te bejanji, ape die bejanji. Sai kance bejanji? Allah. Mbe te bejanji? Dalem tian inaq te. Piran te bejanji? Nike saq berumur 4 bulan. Ape nin bejanji? Lah, deme te umur 4 bulan, tekulu anget mate siq neneq. Eh, manusie, ye kebem singgaq mate, manik Allah. Sanggup ye kadu kawih mate mbe te saq perentah lemaq di babun dunie? Langsung bejawab. Onit saq bejawab, tekuluq siq neneq dalem Al-Quran. Adit kembe? Adit ndeq ingkar janji. Sanggup ye kebem due mate mbe tom saq perentah lemaq di babun dunie? Bejawab pelungguh. "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap ye singgaq mate mbe tam saq perentah kaji lemaq di babun dunie. Tetapi begitu lahir di dunia, lueq jari munafik. Napi manik Rasul, sai-sai kadu mate leq empat taoq. Sai-sai kadu penyingaq, nggih. Penyermin mate base kasar, leq empat taoq, Bapak. Ndeq naraq kance pade kebeli pahale, manik Rasul. Salah satu di antara empat itu melihat tulisan Al-Quran. Sai-sai bace Quran, sambilan boyen, sambilan teleqen, due kali lipat mauq pahale. Pahala pertama, pahala saq ucap huruf. Pahala kedua, pahala saq teleq ni siq huruf niki siq penteng. Ya. Pertama, melihat tulisan Al-Quran. Kedua, melihat Ka'bah secara langsung. Ketiga, melihat kedua wajah orang tua. Keempat, melihat wajah ulama. Tetapi ternyata mangkin Bapak Ibu, saq empat-empat niki ndin araq taon kenjaq kanak mangkin. Ya pun aget lungguh tiang. Terutama ya syukur siu juk Allah Ta'ala. Matur tampiasih kepada dane ustaz. Saq pinaq anget TPQ. Pinaq anget wadah, pinaq anget taoq, ya syukur siu. Kembe, sengaq mangkin bije jarin sebab Ibu, terampok iman, tesedaq iman siq tau kafir. Napi perampok iman? Niki perampok iman HP. Kanak-kanak kocek mangkin wah tau tegel HP. Lamun taq suruq ngaji sekali seminggu, araq 5 menit, ndin gemes. Sekali sebulan suruq baca Quran, ndin mili. Lamun peler HP jangke tengah malem. Berjam-jaman boya HP, setel HP, teleq YouTube, baca SMS, jangke panas batun mata, ndin pendaq-pendaq. Niki kanak mangkin. Oke. Nah, iya awinan niki, Bapak Ibu. Melihat tulisan Al-Quran, ndin kenjaq kanak mangkin. Mu alhamdulillah, leq taoq niki mangkin ada taman pendidikan Al-Quran yang dibina oleh dane ustaz. Ya syukur si. Kedua, melihat Ka'bah secara langsung. Lebih-lebih Ka'bah yang buya nu jauh taoq lu kanak mangkin, Bapak. Ketiga, melihat kedua wajah orang tua. Sekedar taq buya inaq, sekedar taq buya amaq, manik Rasul, bih gugur dosa bande. Sengaq inaq amaq seno nomor dua kedudukan setelah Allah. Taatlah kepada Allah, berbaktilah kepada kedua orang tua. Kendeq sekali-kali kena ah eleq inaq, eleq amaq, manik Allah. Ah, dong ya tuniq nit kanggo juk inaq amaq, apalagi entan beli-beli anu nit. Mangkin inaq nending kewaq, amaq kacen perkara, amaq kacen besiaq, manusia yang dilaknat oleh Allah. Ya ampun cocok besen dengan toaq laeq, Ibu. Laguq kanak mangkin ndin gemes endeng unin dengan toaq laeq. Napi besen dengan toaq laeq? Perhatikan anak-anakku. Siwaq bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Iya, unin dengan toaq laeq mereka. Siwaq bulan 10 jelo leq dalem tian inaq, engat gamaq semeton jari, andaq piwal mun semeton leq Pangeran. Napi terjadi mangkin, Ibu? Lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih mangkin dengan toaq maraq pembantu. Betul, betul, ndeq? Lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah datu, amaq beliang montor. Mun ndeq tebeliang montor, telang nyenger juk bali. Inaq beliang HP, mun ndeq tebeliang HP ndin mele sekolah kanak mangkin. Inaq beliang pulsa, mun ndeq tebeliang pulsa, nyenger ndin mele mangan. Ndin teleq ruen amaq bilang-bilang ngebuk ton momot, antih penumpang jadi tukang ojek. Ndin teleq ruen inaq bilang bangkat dengan ton nongkik jelo gigi jadi tukang merampek. Mu anak sombong-sombong lecek HP dalam kamar, saling SMS kance berayen. "Bang, SMS siapa ini, Bang?" Manusia yang dilaknat oleh Allah. Lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih mangkin, Ibu, dengan toaq maraq pembantu entan apiq. Mun ndeqman beroas, ndeqman mupuk natap, ndeqman nyenyapu, ndeqman tebeng ngupi siq menantu. Lamun ndeqman dengah bain, ndeqman pandiq bain, ndeqman petindoq bain, ndeqman tebeng nyampah siq menantu, kaya papuq. Betul atau tidak, Ibu? Iya, awinan niki. Al-Quran mengatakan, Al-Quran sampun baca si bidadari tebaruq niki, Bapak. Ndeq sekedar leq dunia. Piran tersebut si Allah Ta'ala. Kurang lebih karing 2700 tahun Nabi Muhammad ya lahir jug dunia. Baru datang Nabi Musa. Baru datang Nabi Musa. Ndeqman araq Nabi Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad belum lahir. Wan taq bemanik Allah Ta'ala leq Nabi Musa. Napi manik Allah, "Ya Musa, eh Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani." Eh Musa, aku eraq yak bagi, yak pentun, yak kebeng umat Muhammad dua cahaya. Saq ndeq kuah beng, ndeq kuah pentun, ndeq kuah bagi tipaq umat-umat Nabi saq lain. Mesaqan umat Muhammad yak kebeng dua cahaya. Saq yaq bau kalahang dua peteng bongeng. Faqala Musa, berkata Nabi Musa, "Ma nuraini ya Rabbi?" Nunas mbe dua cahaya ya mican umat Muhammad eraq ya Allah. Nabi Muhammad karing 2700 tahun ya lahir. Mau apalagi pelungguh tiang ambun-ambun ndeqman araq. Laguq wah taq tesemayaq isiq Neneq dua cahaya. Saq yaq kalahang dua peteng bongeng. "Ma nuraini ya Rabbi?" Nunas mbe dua cahaya ya mican umat Muhammad eraq. Napi manik Allah, "Nuru Ramadan wa nurul Quran." Pertama cahaya Ramadan, kedua cahaya Al-Quran. Maka orang yang mempelajari Al-Quran akan diberikan cahaya oleh Allah. "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu." Sesolah-solah manusia, semulia-mulia manusia manik Rasul, dengan-dengan saq berajah Al-Quran, dengan saq ngajahang Al-Quran. Kenapa, Bapak Ibu? Al-Quran merupakan pedoman. Hudal linnas, pedoman petunjuk irup manusia. Ia jari petunjuk irup pelungguh tiang. Di dalam Al-Quran, Allah lueq besumpah. Sai kacen besumpah Neneq, Bapak Ibu? Bulan, bintang, jelo, dunia, langit, gunung, laut, aiq, waktu, buaq tin, buaq zaitun. Ndin gemes Neneq, ndin kayun Neneq besumpah kance manusia. Nggih? Kembeq ndeq besumpah kance manusia? Allah. Innahu kana, manik Allah. Sengaq manusia zaluman. Ia demen laloq gaweq barang zalim. Manusia niki ia demen laloq gaweq barang zalim. Nggih? Wattin, manik Allah. Wazzaitun. Wattin. Ibu. Ibu. Mum taon ruen buaq tin? Aneh, apalagi maq taon rasen. Ndeq taon ruen buaq tin. Rugi dengan nine ndeq wah rasaq buaq tin. Teboyaq, engko mbe ndaraq tejual nu lueq tejual to Madinah. Lueq tejual buaq tin to Madinah, Ibu. Nu rapet mangkin lueq dengan lalo umroh bilang minggu, ie to nyempait. Rugi dengan nine ndeq wah rasaq buaq tin. Teboyaq siq dengan alim. Teboyaq siq dengan penter. Kembeq Neneq besumpah kance buaq tin? Ternyata buaq tin niki lueq manfaat untuk dengan nine. Dengan nine, dengan nine saq ndeq ining anak. Nggih, lamun araq dengan nine ndeq ining anak, ie amalang buaq tin, Ibu. Teloq sesoq jari begerobosan anak. Dengan nine saq ndeq ining anak, coba amalang buaq tin. Dengan nine. Coba teduk, nggih. Dengan nine, dengan nine saq ndeq wah amalang buaq tin rugi, Bu. Pertame, lamun dengan nine ndeq ining anak, ie amalang buaq tin. Begerobosan anak, kenar teluk sesuk jari apa? Dengan nine, lamun mele awet muda, amalang buat tin. Dengan nine saq berumur 80 tahun, 90 tahun, masih bau bekadu, Bapak. Sengaq lamun dengan nine berumur 90 tahun mangkin, uangkah naraq baun kadu. Wah, tepiaq jari azimat. Wah, jari petakut tikus doang, turunan Bali. Nggih. Ah. Kebanyakan alat-alat kecantikan dengan nine, kosmetik dengan nine, itu diambil dari buah tin. Wazzaitun, manik Allah, Bapak. Demi buah zaitun. Wah, teleq buah zaitun, Bapak. Apalagi marasan malik. Rugi dengan mame ndeq wah rasaq naran buah zaitun. Teboyaq siq dengan penter. Teboyaq siq dengan alim. Apa manfaat buah zaitun? Ternyata lueq manfaat untuk dengan mame. Dengan mame saq ndeq tao begawean kemalem. Iye doang amalang, ajaran nyingkret jarin, Bapak. Beleq balung, lamun dengan mame girang amalang buah zaitun. Aniki. Watin, wazaitun, wal fajri. Demi jelo saq tewoq. Kembeq besumpah Neneq kance jelo tewoq? Jelo adalah salah satu makhluk Allah saq eleq barun tepiaq jangke jelo kiamat. Sekali-kali ndeqn wah bani piwal, selalu patiq perentah Allah jelo. Wah pire jute taun umur jelo, Ibu, ndeqn wah bae yaq bani langgar perentah Allah. Hei jelo, kamu yaq perentah tewoq eleq timuq, manik Allah. Tonang jam 12, kecelem ojok kebat. Wah pire jute taun umur jelo, Bapak. Wah meteleq jelo tewoq eleq lauq? Ndeq tuah. Wah meteleq tonang jelo jam 7, Ibu? Ndeq, pasti jam 12 ton tonang. Kenapa? Saking taat patiq perentah Allah. Nggih. Nah, iye ampun Neneq ndeqn kayun besumpah kance manusie. Jelo wah pire jute taun umur, ndeqn wah piwal patiq perentah Allah. Manusie barun tebeng irup araq 60 taun, kendeq penganak kepeng, tegetih penganak kepeng gaweqn. Kendeq raos batur, kendeq ompat batur, celemiq biwih raos batur. Iye ampun ndeqn gemes besumpah Neneq kance manusie. Innahu kana zaluman jahula. Sengaq manusie cenderung, manusie iye demen gaweq ape saq tebalaq tisi Neneq. Entah saq tebalaq, iye demen tegaweq. Entah saq tesuruq, iye tetabot. Nggih. Mbe entah tebalaq, kendeq raos batur, laguq subhanallah. Saran ngompat, saran fitnah, raos batur kesunaq batur. Apalagi dengan nine lamun tokol kacen telumpat leq wowon berugaq. Buaq bile begelompong, anjah jari penantan. Lamun side kacak tokol, jaq ndeq ngase sembahyang asar uni. Kendeq penganak kepeng, manik Allah, ndeqn engkah-engkah dengan penganak kepeng. Mute ndeq penganakan kepeng, timaqne daraq jari aiq mate nyinggaq ndeqn gemes tebeng nyinggaq siq batur. Dendeq dengan lain, semeton temesaq to tanyinggaq masih lamun ndeq penganakan ndeq tebeng. Niki manusie saq tebalaq ati demen tegaweq. Saq tesuruq siq Neneq, tetanjurang siq Rasulullah, iye to tabot. Napi manik Rasul, "Ya Aba Bakrin, eh Abu Bakar, berembe-rembe kelelah, berembe-rembe kerepot, berembe-rembe kesakitem, setiap em liwat ka eleq taman surge leq bawon dunie, kendeq sekali-kali dendeq mentelah tu, adem mentelah tu." "Ya Rasulullah, mbe toq taman surge leq bawon dunie?" "Eleq majelis taklim, eleq majelis ilmu. Di tiap-tiap majelis taklim pengajian, itulah majelis napi engki raudhatan min riyadil jinan, taman-taman surganya Allah leq bawon dunie." Laguq mangkin lamun tetenaq ngaji, subhanallah, jangke pajo lelaq bekuih merebot tenaq te. Nggih, amik jangke lapeq tempos. Bahase luah bih, speaker leq oneq kelemaq jangke bian-bian teperuniq piaq-piaq dirin ndeq dedengah. Piaq-piaq dirin gedok. Nggih. Mik jangke lapeq tempos. Bahase luah bih, dawek, ngiring, silaq. Niki to tering Tuan Guru, aro leq bale bi to tendangan pade do kenen. Niki manusie. Lamun naq pengajian, kendeq leq Peraye yang pendatangan Tuan Guru, Baghdad lemaq pesilaang nasiq ndin gemes hadir. Laguq cobaan kecimol mangkin liwat. Barun amor doang kecimol, babar-abar leka kosok, kadang-kadang lupaan pasang kutang. Niki manusia. Nggih. Ya kembe tecerita siq Allah Taala. Ya pun Al-Quran saq tebace baruq siq bije jarin pelungguh tiang ibu. Ayat saq pertame kali tepentunang siq Allah Taala araq lime. Nggih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lime ayat. Kembeq lime ayat tepentun pertame, isi pokok Al-Quran saq 30 juz. 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Araq pire? Salah satu leq antare lime adalah sejarah. Ye isin Al-Quran di dalam Al-Quran niki, Bapak, sejarah. Sejarah Nabi, Rasul saq laeq-laeq. Sejarah manusia saq laeq-laeq. Ya kembe tecerita sejarah Nabi, sejarah Rasul dalam Al-Quran siq Allah Taala, adeq saq pelungguh tiang jari umat Nabi Muhammad, adeq semakin mantep iman. Ya kembe tecerita sejarah manusia laeq yang membangkang kepada Allah, Fir'aun, Qarun, Haman, kaum Ad, kaum Samud, adeq saq wawasan kita semakin luas. Dengan saq ndeq mele pelajari sejarah, Bapak Ibu. Dengan saq ndeq mele pelajari nara sejarah, Ibu. Ie saq sekediq-kediq enggaq nuni nelaqan bid'ah. Nggih. Zikir leq balen dengan mate, bid'ah uni nelaqan. Betalkin, bid'ah uni nelaqan. Ngaji, bid'ah. Maulid, bid'ah. Isra Mi'raj, bid'ah. Nuzulul Quran, bid'ah uni nelaqan. Kembe? Ndeqn wah pelajari sejarah. Lemaq lat. Lamun araq kene bid'ah, maulid, zikir leq balen dengan mate, coba ketuan ni. Saq kene bid'ah niki, Bapak. Lamun araq kene bid'ah zikir leq balen dengan mate, betalkin itu bid'ah, coba ketuan ni. Wah mato ndeq bace Quran uni kenen. Lamun wah bace Quran unin, berarti nie begawe bid'ah endah. Ya. Sangkaq adeq saq ndeq teparan pelinggih gawe bid'ah, nie pun masih gawean bid'ah. Nggih, harus kita jantan. Lamun kene bid'ah bace Quran, berarti nie bid'ah. Lamun ndeq wah bace Quran unin, Bapak Ibu, berarti itu ilmunya tidak bernasab kepada Rasulullah. Dengan saq kene bid'ah, lamun ketuan, wah mato ndeq bace Quran, ndeq wah, berarti das ilmunya tidak bernasab kepada Rasulullah. Nah, tiang pire kali berdebat. Niki leq Yogyakarta. Niki leq Jogja, Jakarta, Solo, tiang berdebat kance dengan-dengan saq ndeq kanggoang naran talkin, ndeq kanggo naran zikir. Nggih. Nah, kita tanya dia, apa hukum dan dasar bid'ah? Hukum bid'ah bagaimana? Dasar bid'ah bagaimana? Harus kita ketahui. Kene sekediq-kediq bid'ah unin.